Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX e in questo nuovo video sono qui su Minecraft Ehm... su Minecraft, è strano da parte mia che sto su Minecraft Cioè, da parte mia giocare a Minecraft è molto strano, ma lo sto facendo perché voglio... Oh mio Dio, che cazzo... Voglio fare uno Sky Wars Siccome lo fanno tutti, voglio capire un po' cosa si prova a fare una cosa del genere Questo mini-games del cazzo Bah, io mi butto 3, 2, 1, via Ehm... non mi interessano i kit Ehm... non c'è la chat perché l'ho disabilità Cioè, non riesco a vedere la finestrella della chat, perciò non so quando incomincio Allora, vediamo tutta la gente, mamma mia quanto è figo quello Uh, lì c'è un altro No, quello è fantastico Ah, ecco, qua si deve solo riempire questi spazi Ecco uno Muovetevi Muovetevi Oh mio Dio, ho sentito un rumore Oh mio Dio, che cazzo è stato? Che cazzo è sto rumore? Cosa è? Ma cos'è? Ma perché è questo rumore del cazzo, eh? Aiutatemi, fatemi uscire a paura Ma che è? Ehi, vaffanculo Io devo solo cercare di uscire 4, 3, 2 Oh mio Dio, ma che rumori Fanno, riesco a prendermi un cazzo Vena, veloce Vaffanculo Entriamo dentro, vai E lui c'entra Bravissimo Allora, qua dove, no Non è la pornace Dove cacchio? Non ci stanno più ceste Oh mio Dio Non ci sono più ceste Allora, spade Questa non mi interessa più Pietra me la tengo qua Questa me la Prendo Me la metto in culo Vaffanculo No, non so dove mettere Mettiamo la palla qui, dai Usciamo Usciamo e spacchiamo il culo al mondo Spacchiamo il culo Ah, no, ecco l'altra ceste Ma vaffanculo E sto sciolando pazzo Vabbè, non è che ci sia tanto di bello questa Oddio, lì c'è il centro Ma è caduto quello Oh, questa è una ceste Che faccio? La prendo Oh, mi stanno sparando Mi stanno sparando Mi stanno sparando Come si permettono Vaffanculo Spigli di puttana Morite Oh, oh, oh Muori Vaffanculo Questo non Vabbè, questo era Giusto per provare Facciamolo un altro Perché non ho mai Non faccio mai questi Sky Wars Perciò non so bene come funzionino Io mi butto e basta So solo che si parte Quando fa 5, 4, 3, 2, 1 Però, 1 Ancora sto rumore del cazzo Madonna Vaffanculo Comunque, sì Devo cercare di Oh, muovetevi Entrare voi Del 3 Non ce la faccio più A sentire su rumore Non ce la faccio più Ok, benissimo Muoviti 1, 3, 4, 5, 6 Madonna Tutto vuoto è qui Tutto vuoto Ok, stiamo per partire Stiamo per partire Ah, eccomi qua Devo cercare di prendere Tutta la roba possibile L'altra cesta Dovrebbe stare qua sotto Quanto mi ricordo Oh, quanto è buio qui Se capisci Eccola qua Va sotto No, io non ci gioco mai Vi ho detto Non ci gioco mai Allora Uh, la lava Che bella Che bella cosa Muoviti, muoviti Prendi tutto Bravo 1 Ok, questo non ci interessa Questo ce lo prendiamo Questo non ci interessa Questo ce lo non ce lo prendiamo Questo no Ah, sì, questo sì Questo sì, questo no Ah, sì, no Questo no Questo sì Faffanculo A chi ti è morto Ok Ce la possiamo fare Possiamo spaccare il mondo Però qua dobbiamo solo cercare di arrivare Ma lì è tutto Questo è tutto buio qui Si capisce un cazzo Oddio, guarda quello Allora poi lo butto pure io Un cazzo Non l'ho preso Non c'è niente qui Vabbè, io mi rimango su quest'isoletta Allora Uh, guarda, è proprio figo questo Mettiamo un muretto davanti Oh, oi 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 Mettiamo un muretto Ok E ora come cazzo esco E ora Oh, fa culo Eh, sì, mi serve il picco No, questa Questa non mi serve Questo mi serve Ok T'ho fatto un muretto del cazzo Guarda, lì c'è gente Eh, proviamo a buttarli delle cose Oh, so L'ho preso L'ho preso L'ho preso L'ho preso Ma fa culo Lo sto prendendo Ma non muore Ma che cazzo è quello No, finì tutte le ar Eh Madonna, guarda quelli che si uccidono Beh, io attenderò Che gli altri se ne vengono Però Da quanto io ho preso Da determinata gente Dovrei fare delle cose del genere Come cazzo si faceva a far veloce Ah, no Quelli sono gli hacker Che fanno veloce Vabbè, io dovrei fare una cosa del genere Per cercare di difendere Eh, ma fa culo C'è Ma che è E fatemi salire al mio Ah, ma sei tu Che bello Quanto sei bello Dove cazzo andiamo Adesso come salgo Va a culo Mi faccio una doppia barriera Così non mi prendi Ora mi arriva un altro Che mi prende Va a fan culo Allora, più in alto possibile Bisogna farlo Ai miei tempi Si faceva il più in alto possibile Eh, sì Qua dobbiamo cercare Oh, sono caduto Che bello Ho detto, raga Io sono Non ho mai fatto questo Perciò non lo so Cosa sia Non so proprio cosa Come si gioca Qui dentro Allora Qua si va Si va Si va Si va a fan culo Mi nascondo qua dentro Ho paura Sono tornato Eh, mo prendimi Mo coglione Coglione Minchia, mi sto raggiungendo Io Potrei far così Potrei far così Perché Perché ho fatto ciò Dai Cazzo E se ne va giù No, dove cazzo è andato Attacco dall'alto Boom, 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 boom Mori, mori, mori Ma cazzo Questo è potenziato È power Ma fa culo Era potenziato quello Andiamo da qualche parte Dove sta gente Senza attendere così Non sta nessuno oggi Ma com'è Uh, no Qua va gente Qua va gente No, chi è questo ProGamer Che cazzo di nomi dei merda Che significa ProGamer Per loro ProGamer Significherebbe giocare a Minecraft Sì, ma loro pagano Oppure sono hacker Non è giusto Non voglio sentire di nuovo Quel verso di merda Oh, siamo tutti No C'è uno là in fondo Manca Veloce Entrate Eh, vaffanculo Entrate Dai Dovete vedere qui Ok, siamo per cominciare Che cazzo succede No Ok Qua dobbiamo cercare di Oh, quanta roba ragazzi Quanta bella roba Io vorrei l'arco però Dovrei l'arco perché Oh, i stivaletti Che belli Allora Uno, due Tre Questo lo mettiamo qua Questo lo picchiamo in culo No, questo ce lo prendiamo C'ho solo le frecce Non c'ho l'arco Questo lo mettiamo qua Questo lo mettiamo qua Anche se non ci serve È vero, io potevo usare la lava Per innaffiare quello lì Invece Eh, invece no Allora, qua dobbiamo cercare Oh, c'ho qualcuno che si è buttato giù Ho visto Ho appena visto uno che si è buttato giù Che bello Che bella cosa Pro gamer Oh mio Dio Sto in alto dei cieli Madonna, ma perché diventano otto Ogni volta che faccio i video Uno Mi difendo così Perché nessuno potrebbe arrivarmi da dietro Almeno credo Da sta parte Dai, mi metto il culo Mi paro il culo pure da sta parte Ora nessuno dovrebbe spararmi Però io se ci avessi avuto la Intanto ammiriamo gli altri Come giocano Oh, wow E cazzo Ecco qua Pro gamer che sta facendo Ma qua li sono tutti alleati Non è giusto Ma guarda Si prendono pure le ceste Però qua sotto io dovrei avere delle ceste No, non mi butto Paura Qua dovremmo cercare di vedere Se io provassi a far così No Così C'ero quasi Preso Vaffanculo Ti ho preso Anche se la neve non fa niente Ah, questo qua Più vicino Se ne va giù Se ne va giù Quanti siamo rimasti Dovrei essere ancora in vita Su quattro Dove sta il quarto cristiano Oddio Dove stanno gli altri due Di qua mi vedono Non mi vedono Sicuramente Vai Dai che lo prendo Dai che lo prendo Dai che questo lo prendo Dai che questo lo prendo L'ho preso Allora Dovrei prendere Aspetta Ora lui usa le frecce Sicuramente Guarda quanto è figo Proprio figo Ah, lì c'è nell'altro Pro gamer Minchia Pro gamer di sto gran cazzo Se mi butto Poi non torno più E mi fanno il culo E salgono tutti quanti Dove sta l'altra gente Oddio dove state Dove state Cioè dovrebbe essere quattro Uno, due Io sono il terzo Il quarto Dove Ah, eccoli là I due coglioni Là, là in fondo Uno tutto nero lì Eccolo là Ali, cubo Che cazzo è Che cazzo fai Mi si coglione Madonna Dove stanno andando Ah, devo arrivare là sopra È caduto È caduto quello Dove cazzo andate Oh mio dio Questi fanno attacco dall'alto Meglio alzarsi un po' Ehm Cerchiamo di prendere questo Questo no Il ghiaccio Non ce ne fa Aspetta E se io No No Faccio io Faccio io Faccio io ragazzi Faccio io Faccio io Creo Creo qualcosa di magico oggi Quest'oggi Creo qualcosa di magico Con il rischio di Se ne vanno tutti giù i cubi Ma fa niente Fa niente Andiamo ancora più in alto Più in alto ancora Wey Più in alto Non posso andare Allora Mi blocco qui No Che cazzo Non posso piazzare Oh mio dio Quindi qua Oh Crebio Non posso Non posso piazzare Quindi mi butto giù No Mi metto qui Mi metto qui Faccio la casettina Bella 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 Piccolina Ehi Chi si è visto Si è visto Sei riuscito ad arrivare Da più in alto Possibile Aspetta ma Silverdiz è pro gamer Dov'è pro gamer Ah buongiorno Ehm Però Siccome ho paura Ehm Si pro gamer Ti posso spiegare Non è come credi Non è come pensi Io posso farmi pure Una cascata del cazzo qua Ecco mi sta a sparare Mi sta a sparare Mi sta sparando Perché ho messo l'acqua Perché Perché lo so fatto Oh mi sto arrivando da dietro Quanto è bello il piccino Quanto è bello il piccino Mi arriva da dietro Ah che bello Usi la canna da pesca È vero Ce l'ho pure io Mira di merda Oh è vero Ce l'ho pure io È vero Me ne avevo dimenticato Che avevo la canna da pesca Oddio Dai che lo prendo Vai quanto è bello Oh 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 Ehi Calmo Calmo Non è successo niente Dai Oh Dai Dai che ce la fai Possiamo usare la spada Che è meglio Ehm no Non è quello il problema Che Ti voglio prendere Vai Ma non moriamo così È inutile che facciamo Tanto non cado Non cado io Però Sono caduto Non sono morto Muori stronzo Ehm L'altra canna da pesca Me la prendo C'è da adesso Ma ora crede che io Sono morto No Ma buttati giù Dai Buttati Dove sei Buttati Quanto è figo Oh Wow Wow Dove è Stavi in aria Non vale Coglione Sei un coglione Hacker Hacker di merda Stavi in aria Stavi volando Ma Vabbè Come avete potuto vedere Io non sono bravo In questi minigames Così Non sono bravo A giocare così A minecraft Lo uso solo per sopravvivenza Per quando mi scazzo E io vi saluto ragazzi Ricordate di lasciare Un'iscrizione Anche se il video Non vi è piaciuto E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Grazie a tutti